lagi na dapat mo. Okay, kung kaon si Bukadlaw. Ito lang tanim mo, Glenn. Ha? Ito lang tanim. I know. Ano ang isa din ito? Tiga. Mag-try pa ng mga people. Wala, ba't tayo itong card game? I cannot reach my phone. Basta na yung phone nila ulit, time lapse. Happy ka na, birthday mo pa. Bukas ang... Ay, gini Ano na lang, gawin na lang sa lalo. Ano, pita? Lahat bang sa guys, ano? Lami. Hindi na ako mag-ID siguro, te. Lagi. Ako na tayo nag-ID. Oh, yeah, fun na Nakatagapag-money. Happy birthday, dear JC. Happy birthday. Palawas agad to. Asa lagi ka nila? Sige. Yan na lang, yan na lang. Tra. Mga pasok mo eh. Amen. Amen. Break over sa tae. Happy birthday to you. Lola. Lomi Daddy. Nag-wish ka? Nag-wish ko lang. Yay! Sakto ra edad? Ha? Sakto ra edad, dili? Kulag stress? Dapat 63. Okay, speech, Glenn. Ha? Una, speech. Bro. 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 Okay, Mark. Speech, Mark. Birthday. Speech, girl. Amen. Sana di ka magbago. Dito change. Sana hindi ka pa kunin ni Lord. Ikaw. Birthday, mabuhay ka hanggang gusto. Hanggang December. Gusto mo. Ikaw, guys. Happy birthday, more food from you. And ako kay... Meow, meow. Meow, meow. Meow, wow. Wow. Okay. Bye. Okay. Smiley. Okay. Visit ng tago pag Glenn. Tago din. Asa 3, smile. Okay. Mana na Glenn. Yay!